Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, ntawm no yog hluav taws kub cov hoob thiam uas nyob ze rau ntawm es tas laj khej Doos Dooj ntawm no. Hnub no yog hnub tim 7 thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2019 nawb. Thaum sij hawm pob mam li ntawm 4 teev tsaus ntuj kuj xeeb txawm muaj hluav taws kub cov hoob thiam hoob xauj no. Cov niam txiv pej xeem uas nyob ib ncig ze tau hais paub tias qhov uas rau hluav taws kub no vim yog xeeb txawm los ntawm kev xaj xov tooj cia ntev uas tsis rho fais es thiaj ua rau xov tooj kub heev, yog li ntawd thiaj ua rau xov tooj tawg thiaj muaj hluav taws kub cov hoob xauj nyob rau ntawm no na. Tab sis kuj tseem tsis tau paub tseeb meej hais tias qhov tiag tiag yog ua li cas thiaj ua rau xeeb txawm muaj hluav taws kub. Cov hluav taws kub no kuj yog tias kub ob peb lub tsev ua ke, yog ntawd cov khoom nyob rau pob tsev kuj yog tsis tau ib yam ib yam na.